Partingkian on hupasahat hami tu hamu. Jadi mauliate ma tutu di Tuhanta, mauliate ma nang di hita, mauliate ma di hamu naung pasahathon partingkian on di hami apala di tonga ni alaman on. Dison ro do hami sian alumni SMP Negeri Parongil Stambuk 1999 dohot alumni SMA Negeri Parongil Stambuk 2002. I ma di siala na marujung ngolu natuatua ni dongannami, alealenami Suardi Sinambela. Jala di parjongjonganami dison laengku, na dohot do hami marhabot ni roha di siala partuat ni namboru on. Songon na somal taulahon laengku di alumni SMP SMA Negeri Parongil na turut berdukacita molo adong angka ulaon habot ni roha songon on. Jala dison tung pe songon on parjongjongnami laengku, pitu halak na jongjong dison, marboha bahenon ma hita jala marpangantusi ala ni angka kesibukan ni angka dongan di angka ulaon na ringkot na marragam i. Alai jala adong do dipatupa hami hera songon ganti ni ilu manetek annon tu hamuna. Jadi tung songon dia pe annon i laengku, tung las ma rohamuna manjalo, tung unang ma adong songon panaritaon, alai unang dibereng lae sian nilai manang jumlahna, alai bereng lae ma sian haroronami, sian bungka ni rohanami. Songon solidaritas ni hita angka na satamatan. Molo tung adong pe saleleng on angka na hurang lobi di angka pangkataionta di grupta, marpangulahi ma rohanta disi jala marsianjuan, sai lam mangkorhon tu na denggan ma i tu joloan ni ari, jala sai lam tu kompakna ma pardonganonta na satamatan on laengku. Jala apala di tingki on, martangiang do hami tongtong tu Tuhanta i, asa anggiat ma tutu di hamu angka gelleng ni namboru on naung ditinggalhonna on, sai lam dilehon Tuhanta di hamu hagogoon dohot apulapul, asa margogo hamu di na pasingkophon ulaon parsaurmatuaon ni namboru on sahat tu na manimpuli annon. Jadi songon nidok ni hata umpasa ma dohononnami, ro ma amanta bupati sian Sidikalang mandapothon masyarakatna tu Parongil, dibolus nasida ma tutu huta Bulu Duri. Ndang adong di ngolu on holan na sonang, sipata do tutu marungkil, ai songon i do ngolu anggo na di portibi. Godang do di Kota Medan halak Batak, halak Minang do godangan anggo di Pekanbaru. Pos rohanami nang pe naung marujung namboru on, ndang be hamu angka pinomparna sai dia goarsa. Alana naung saur matua do ianggo namboru. Hata Batak do mandokkon bagak, rancak do didokkon ianggo di hata Minang. Sai anggiat ma di hamu angka pinompar ni namboruhon lamu dos rohamuna jala lamu kompak, jala sai unang lupa tutu hamu di na laho martangiang. Tinaba hustulan riang-riang tinapu-tapu. Sai asi ma tutu roha ni Tuhan, sude ma hamu angka pinompar ni namboruhon dapot. Ari sitamba tua ma na parlinggoman ni siborok. Amanta Debata do na martua, sai sude ma hamu pinompar ni namboruhon. Pinantikhon hujur ma inna di topi ni tapian, ba sai tu dia pe hamu angka pinompar ni namboruhon mijur, ba sai tusi ma tutu. Sahat sahat ni solu, sahat ma tu bontean, sahat tu Tigaras, toho ma tutu di rondang ni bulan. Sai sahat ma tutu hamu angka pinompar ni namboruhon leleng mangolu, sahat ma tu panggabean jala sai horas-horas. Huhut ma diramoti Tuhan. Songon i ma hata na boi tarpasahat hami sian alumni SMP SMA Negeri Parongil, botima, mauliate. Langsung ma sahali.